Mararami ti agkabagyan nga OFW ang mapagkaykaysa dagiti mangmangged a Pinoy iti Singapore baban iti photoshoot ang may sapay as stress reliever para kadakwada. Daytoy ti parang. Makuna nga a picture paints 1,000 words. Ngem kang runan ng emosyon at tarigagay dagitoy nga OFWs a maala iti ladawan, katragsak, ken napintas a panagtitimpuyog, akas makita iti daytoy a photoshoot nga inisyatibo ni Mary Jane Javier, kadwa ti distant relative na. It's kind of happy bonding na rin sa ating mga OFW kasi alam naman nating lahat na picture lang ang makapagpapasaya sa ating mga community na maipapakita natin sa ating pamilya na masaya tayo dito, na okay tayo. Kinunana baban iti photoshoot, makatulong dapay kadagiti agkasapulan nang runa dagiti agtutubo. Arason met no apay nga agbalbalin an napnuan kay papananday toy nga addang at tarigagay da nga agtultuloy. Aktibidad no sa dino mapagkaykaysa dapay dagiti mangmangged a Pilipino iti Singapore. Dito sa Singapore, ang ginagawa kasi namin, nagtitipon-tipon kaming lahat para yung gaano man kakonti, lumalaki rin pag madami. Sa bawat grupo na meron kami, na nagkakaisa, nagbabayanihan at nagtutulungan. Dakkel met lang at tulong daytoy a panagtitipon iti panang pasaya at pay iti skills dagiti photographer nga addan tarigagay a masurwan pay. Meron po yung mga activities namin na Zumba, clean-up drive, photoshoot, pageantry. Ang mga ito po ay laking tulong po sa mga kapwa namin dito. Bakit po? Nalilive up po namin ang kanilang mga talento. And din doon po nabubos po namin ang kanilang mga confidence. Kastamat ang napintas a diversion ti aktibidad kadakwada, akanayon ang makumikom iti trabaho da. Ang mga stress po nila is natatanggal po dahil nai-enjoy nila. Ditoy a panagtitipon, may bingbinglay met lang dagiti pakasaknan dagiti OFW, ken dagiti tulong nga ipapaay ti embahada para kadakwada, a maiwarwaragawag met iti quarterly ugnayan ti opisina ti gobyerno. Laglagi puntay nga awan resat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo, ket Pinoy.